Dobry wieczór Państwu, nazywam się Jacek Borowek, a Państwo oglądacie i słuchacie takie bardzo wyjątkowe, bardzo spontaniczne wydarzenie w NT Live, wydanie specjalne, które przygotowaliśmy wspólnie z kilkoma naszymi kolegami, dobrymi duchami NT Live, byłymi gośćmi naszych odcinków, których, jak już Państwo wiecie, mamy blisko 80 na swoim koncie i w trakcie tych odcinków między innymi staraliśmy się Państwu przytaczać, pokazywać, rozmawiać o postawach, o sposobach, o możliwościach kształcenia nas, medyków, osoby, które udzielają pierwszej pomocy, które się szkolą, które czerpią wzorce od tych osób, których zarówno doświadczenie, dorobek naukowy oraz ten cały warsztat zasługuje naprawdę na to, by z niego korzystać. Dzisiaj zaprosiłem do bardzo krótkiej, ale mam nadzieję rzeczowej rozmowy kilku moich kolegów. Zapraszam Marcina Wojcieszaka. Cześć Marcinie, dobry wieczór. Dobry wieczór, witam wszystkich. Jest z nami także Paweł Bednarenko. Cześć Marcinie. Cześć. Pawle, przepraszam. Cześć, witajcie, dobry wieczór. Cześć. Marcin Wojcieszak, Lukas Felczer, Paweł Bednarenko, ratownik na Wyspach. Jest z nami też Janek Świtała. Dzień dobry. Dobry wieczór, cześć Janku. I jest z nami Bartek Zimoch. Cześć Bartku. Witam serdecznie. Bartek Zimoch, po prostu Szczecin. Nasz człowiek ze Szczecina, żeby nie powiedzieć Jarzyna ze Szczecina. Ale żarty na bok, drodzy Państwo, bo temat jest dzisiaj poważny. Chcielibyśmy, drodzy Państwo, ukłonić się nisko takiemu naszemu fajnemu kumplowi, który nazywa się Tomasz Janus, który od ponad 7 lat prowadzi takie miejsce, które nazywa się Prehospital Blog. Tomek Janus jest ratolem, jest ratownikiem medycznym, jest naszym kolegą, który bardzo mocny ma wpływ na to, w jaki sposób my zdobywamy wiedzę, w jaki sposób się kształcimy. Tomek jest takim filtrem tego EBM-u, który nam przytacza, który pokazuje, który opisuje te bardzo ciekawe artykuły, które możemy znaleźć u niego na portalu. Tomek od pewnego czasu musi się borykać z sytuacjami dla niego nie do końca pewnie komfortowymi. Przyszło mu się borykać z sytuacjami, gdzie niekoniecznie, nie zawsze wszystkie osoby są w stanie przyjąć tę wiedzę, jaką on ma, którą pokazuje i w taki odpowiedni sposób ją zastosować. I dzisiaj chciałem, panowie, żebyście w kilku zdaniach powiedzieli, co sądzicie o funkcjonowaniu, o działalności blogu Prehospital Blog. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, chciałbym, żebyśmy się zastanowili, w jaki sposób powinniśmy zwracać uwagę na takie niebezpieczne sytuacje w wykorzystywaniu wiedzy, jaką zdobywamy. A trzecia sprawa, to w jaki sposób powinniśmy się posługiwać narzędziami, EBM-em, mechanizmami, procedurami, żebyśmy szkolili się jak najlepiej. Może zaczniemy od Pawła, bo Paweł jest na lotnisku i możliwe, że będzie musiał uciec bardzo szybko na samolot, więc Pawle, oddaję Tobie głos. Kilka zdań na temat Prehospital Blog. Jakie masz doświadczenia i co możesz na ten temat powiedzieć? Dziękuję, Jacku. Prehospital Blog śledzę praktycznie od początku. Jeżeli chodzi o doświadczenia, jako ratownik medyczny korzystam z tego bloga bardzo często. Jeżeli chodzi o naszego kolegę właśnie, który go prowadzi, bardzo często popiera swoją wiedzę tam na evidence-based medicines, czyli medycynie opartej na różnego rodzaju trialach, różnego rodzaju po prostu przeprowadzonych testach. I tutaj myślę, że jest to bardzo dobre źródło wiedzy, nie tylko dla mnie, jest to źródło wiedzy dla różnych ratowników z Polski i myślę, że wszyscy czerpiemy tutaj naprawdę dużą wiedzę, a czasem też pojawiają się tam właśnie tematy z pierwszej pomocy. Poza tym Tomek, jeżeli o to chodzi, jest bardzo doświadczonym ratownikiem, któremu tak naprawdę możemy zawierzyć, bo wiedzę ma niesamowitą. Dzięki. Marcin Wojcieszak, autor portalu Lukas Felczer, kolejna osoba, która w bardzo skrupulatny sposób przytacza nam aspekty EBM-u, tłumaczysz artykuły anglojęzyczne na polski, wskazujesz wiele rzeczy. Jakie jest Twoje zdanie na temat Prehospital Blog i jak Ty się odniesiesz do działalności naszego kumpla? Moim zdaniem autor tego blogu cały czas trzyma jeden kurs. EBM to jest coś, co jest spójne z tym, co próbuje też na swoim blogu kreować, przypuszczać. Z tą taką różnicą, że on
i zajmuje się i ogółem, i szczegółem. Zauważyłem to taką ciekawą tendencję u niego, że z jednej strony próbuje się zajmować ciekawymi przypadkami w tym EBM-ie, bo to nie robi jakichś cyrków z wieloosobowymi jakimiś tam badaniami randomizowanymi i tak dalej. On stara się, widzę, takie wyłapywać smaczki między tym wszystkim, co jest w tym mainstreamie EBM-owym. Z drugiej strony, jak zaczyna robić te infografiki swoje, to naprawdę są konkretne i dopracowane od początku do końca. Bardzo je lubię przytaczać gdzieś w swoich prezentacjach, czy linkować gdzieś, pokazywać, że no można zrobić coś prostego, ale bardzo, bardzo ważnego i szczegółowego w tej naszej dziedzinie. Jak dla mnie to jest obowiązkowa lektura w tej chwili w naszej blogosferze i no nie da się go nie subskrybować, jeżeli jest się ratownikiem medycznym. Za chwilkę do Janka przejdę, ale odbiję się o Szczecin. Bartek, ty jesteś ratownikiem medycznym zarówno z doświadczeniem z prehospitalu i intrahospitalu. Byłeś na wszystkich 10 konferencjach ogólnopolskich o kongresach ratownictwa medycznego, masz szeroką wiedzę i doświadczenie. Jak to pozwala tobie ocenić pracę naszego kumpla i jak realnie można na to spojrzeć i jak z punktu widzenia wartości tego kontentu możesz się do tego odnieść? To znaczy w mojej ocenie, że tak powiem, wiedza i doświadczenie oraz merytoryczność Tomka sama się broni za każdym razem. Ja chyba nie trafiłem ani razu w Tomka wypowiedziach na element, który podlegałby jakiejś dyskusji pod względem źródła wiedzy przedstawionej na jego blogu. To nie są wymysły osoby, która coś się wydaje. Po prostu jest to oparte tylko i wyłącznie na sprawdzonej wiedzy, wielokrotnie wiedzy sprawdzonej w warunkach klinicznych. Tak? Tomek ma tą możliwość również, że ściśle, że tak współpracuje z swoją żoną, która jest anestezjologiem i tutaj pewne, nawet jego wątpliwości w obrębie prehospitalu, bo Tomek głównie jest ratownikiem medycznym Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, tam jest w stanie to skonfrontować również z warunkami klinicznymi. I ten element, ten jakby feedback, który ma również z intensywnej terapii, pozwala mu na tak szerokie jakby przedstawienie tematu. Ekstra. Janek, słyszymy się? Słyszymy się. Bardzo cieszę się bardzo, że jesteś dzisiaj z nami. Janku, ciebie zostawiłem sobie na koniec, może jeszcze Krzysiu Kotliński do nas padnie, ale zanim to się stanie, to proszę cię, oceń to miejsce z punktu widzenia ciebie jako ratownika medycznego, ale człowieka, który też uczy pierwszej pomocy, bo robisz to bardzo regularnie. Wiesz co? Myślę nawet, że mogę jeszcze dodać trzecią perspektywę, czyli perspektywę świeżego ratownika medycznego, bo tu ze wszystkich zgromadzonych pracuję najkrócej. I jakby jest coś takiego jak wskaźnik cytowań, nie? Po angielsku impact factor, i uważam osobiście, że nie ma drugiego takiego internetowego twórcy, niekoniecznie ratownika medycznego, ale internetowego twórcy, którego ten impact factor, czy moc oddziaływania na poziom jakby na poziom działań pracowników ochrony zdrowia jest tak duży, ponieważ nie raz, nie dwa i nie pięć było tak, że Tomek w piątek wieczorem wrzucał jakieś opracowania albo nowe wytyczne, wyniki nowych badań, a od poniedziałku wiele osób jakby wdrażało je, chociażby hipotermia i to, jak ważne jest zrobienie tej tak zwanej czapki na głowie poszkodowanego, bo to już ma duży wpływ na jego przeżycie i tak dalej. Jeżeli chodzi o nauczanie pierwszej pomocy, no to ono jest ściśle powiązane z EBM-em, czyli z medycyną opartą na faktach, bo jakby nikt z nas nie wstaje rano i nie twierdzi, no dobra, to dzisiaj w 2022 roku odejdziemy od wykonywania wdechów, albo stwierdzimy, że jednak używanie opasek uciskowych przez niemedyków jest zbyt trudne. Bynajmniej to się wszystko opiera na badaniach, które mówią coś zupełnie innego, że chociażby ci medycy, że nie medycy mogą sprawnie radzić sobie z takimi zagadnieniami. Też ważne jest to, że my, instruktorzy pierwszej pomocy, ludzie, którzy prowadzą bardzo dużo kursów w całej Polsce,
jakby korzystamy z tej samej wiedzy, z tych samych doświadczeń. W związku z tym, niezależnie czy dla przykładu taka osoba trafi na kurs do Bartka, czy do mnie, czy do Pawła, czy do Marcina i będziemy mówić o wykonywaniu, uciśnięć klatki piersiowej, to wszyscy powiemy, że to ma być 5-6 centymetrów w tempie 100-120 uciśnięć na minutę i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Oczywiście jakby pierwsza pomoc jest w wielu kwestiach ograniczona, ale znów o jej ograniczeniach mówią badania, którymi Tomek posługuje się w sposób fenomenalny. Mhm. Pawle, ja mam do ciebie takie pytanie. Ty jesteś naszym człowiekiem, ale w brytyjskim NHS-ie. Z pewnością o kursach pierwszej pomocy wiesz sporo, sam wiele osób przeszkoliłeś i myślę, że masz oczywiście też duży w tym jakby dorobek. Powiedz mi, jak wygląda forma kształcenia osób z pierwszej pomocy w Wielkiej Brytanii, przynajmniej w tych miejscach, gdzie ty jesteś, bo całościowo pewnie jest trudne, ale gdybyś mógł w kilku punktach, robi się jakąś wybiórczość w kształceniu, czy jak jest procedura, czy wytyczne, to się robi to od A do Z, tak jak zostało to zaproponowane? To znaczy kształcenie w pierwszej pomocy w Wielkiej Brytanii zaczyna się już na etapie szkoły podstawowej, ponieważ dzieci uczą się tam uciśnięć klatki piersiowej, uczą się, pokazywany jest defibrylator AED, bardzo często w szkole uczą się, jak to wszystko działa. Potem na etapie pracy bardzo dużo ludzi przechodzi kursy tak zwanych first aiderów, gdzie po prostu uczą się, jak udzielać pierwszej pomocy w pracy. W większości te kursy są standaryzowane i mają odgórnie nałożony program nauczania. Dodatkowo jeszcze bardzo dobrą robotę robią tutaj różnego rodzaju organizacje, bardzo duże organizacje, czy to jest Brytyjski Czerwony Krzyż, czy to jest St. John Ambulance, którzy grupowo szkolą z pierwszej pomocy i ich szkolenia są zatwierdzone odgórnie i nikt po prostu się nie wyrywa, po prostu wszyscy instruktorzy muszą postępować według standardów. Okay. Czasami te standardy są troszeczkę opóźnione, ale bardzo szybko nadrabiają to wszystko. Marcin, ja mam do ciebie takie pytanie, bo ty bardzo robisz często takie badania artykułów, materiałów, ogromna ilość informacji. Umieszczasz je, poddajesz filtrowaniu, ocenie jakościowej z pewnością. Co może się wydarzyć, jeżeli przez przypadek, nieumyślnie lub bardziej, będziemy rozszerzać wiedzę, która nie spełnia tych standardów, nie jest do końca odbiciem tego, co mądrzejsi od nas ludzie wcześniej wymyślili. Z czym możemy mieć do czynienia? Z jakim ryzykiem możemy się spotkać? Tworzeniem własnych wersji pierwszej pomocy. Czy to jest, czy powinniśmy tutaj jakąś dowolność tworzyć, czy raczej powinniśmy stać na straży, że to nie może być zmieniane? Wyjdźmy od tego, że ratownicy medyczni jako zawód mają w swojej ustawie zapisane, że powinni nauczyć tej pierwszej pomocy. Powinni się opierać na wiedzy opartej na faktach, wiedzy sprawdzonej. I teraz tak, to nie jest tak, że jedno źródło wystarczy. Teraz przed tym naszym spotkaniem zacząłem szukać coś na temat tych elementów, które w tej słynnej grafice, która dzisiaj krąży po necie, się gdzieś pojawiła, tej czerwonej grafice. No i zacznijmy od takiej rzeczy jak rany klatki piersiowej. Otwarta rana klatki piersiowej. Jeżeli chodzi o to, o ten aspekt, no to jeżeli chodzi o pierwszą pomoc ERC, która wyszła w 2021 roku, mówi wprost, że nie należy osłaniać tej klatki piersiowej, ale jest w nawiasie po przeszkoleniu. I teraz tak, w tym roku wyszła kolejna praca. Ten aspekt pierwszej pomocy jest określany jako słabe zalecenie i obecnie w tej chwili jest praca, która jest duże prawdopodobieństwo, że będzie brana pod uwagę przy najbliższych zmianach, że jednak jest sens zakładać ten opatrunek na ranę otwartą klatki piersiowej. Zrobili tam takie porównanie klatki piersiowej, wszystko robiono na świniach, bo to w tej chwili tylko i wyłącznie na zwierzętach można robić takie badania. W pierwszej kolejności wykorzystali koc NRC do tego, żeby osłonić tą klatkę piersiową przedziurawioną i osłonili ją z dwóch stron.
Później użyli opakowania po opatrunku do gazy metrowej. No to też tam osłonili z kilku stron i porównywali tą skuteczność z tym kocem. Później jeszcze dodatkowo dorzucili komercyjny opatrunek na otwarte rany klatki piersiowej. I co się okazało, że no, ten koc NRC naprawdę jest dobrym rozwiązaniem i jest zalecany w tej chwili w pierwszej pomocy, żeby jednak to wykonywać, bo zostawienie tej rany nieosłoniętej, zwłaszcza w przypadku grup takich, których ryzyko odmy otwartej no jest dosyć duże, motocykliści są w takiej grupie, no jest to tak naprawdę pójście w kierunku nienauczania tej ważnej funkcji w pierwszej pomocy. Tak samo jest z opaskami uciskowymi. Proszę zwrócić uwagę, że te opaski uciskowe występują już coraz częściej w traumakitach w różnych miejscach w Polsce. Jest akcja apteczka w górach. Przecież w tych wszystkich apteczkach są opaski uciskowe. Jeżeli my zaczniemy ludziom mówić na zajęciach z pierwszej pomocy, że słuchajcie, bójcie się tej opaski uciskowej, najlepiej jej nie używajcie, albo lepiej, żebyście używali improwizowane środki tamowania krwawienia, no to popełnimy błąd, bo też było to porównywane, opaska uciskowa i nie wiem, pasek od spodni. I zdecydowanie na niekorzyść tego paska. To są takie pułapki pierwszej pomocy, gdzie trzeba jasno sobie powiedzieć, że są pewne narzędzia, które no, w pierwszej pomocy powinni żeśmy już umieć wykorzystywać. Tym bardziej, że przed nami jeszcze nowa nowelizacja pierwszej pomocy w ustawie o Państwowym Ratownictwie Medycznym, gdzie ta adrenalina już ma wchodzić w grę. Więc no, jeżeli nie będziemy szli troszeczkę do przodu z tą wiedzą, tylko będziemy zachowawczo opatrzyli się, jak te bańki wychodzą z tej rany w klatce piersiowej, no to troszeczkę nie będzie to fajne zachowanie i moim zdaniem powinniśmy troszeczkę w innym kierunku iść, powinniśmy jednak doukładać te elementy w pierwszej pomocy, bo są już one zalecane zgodnie z tą najnowszą wiedzą. Ja puszczę zaraz link tutaj do dyskusji i zachęcam do tego, żeby się zapoznać z tą pracą o ranach partych klatki piersiowej. Okej, świetnie, bardzo Ci dziękuję. Bartek, powiedz mi, Ty jesteś bardzo mocno połączony teraz z ośrodkiem akademickim, z tym miejscem, gdzie jest dużo studentów, gdzie jest dużo jakby tej update'owanej wiedzy. Powiedz mi, w idealnych warunkach, jak Ty, jako na przykład kierownik praktyk, jako nauczyciel z zawodu, chciałbyś, żebyśmy my korzystali z najnowszych takich procedur, wytycznych związanych no, na przykład z procedurami podstawowymi czy najbardziej zaawansowanymi, jako taki nasz przewodnik do zgłębiania tej wiedzy. Jakbyś mi podał 3, może 4 takie najważniejsze rzeczy, które temu powinny przyświecać. Co to by było? Znaczy, Jacku, to dla sprostowania, że tak powiem, z uczelniami już niewiele mam wspólnego, biorąc pod uwagę ostatnie poczynania, więc jakby jest to moja alma mater, ale mam pewną rezerwę do niej, jeżeli Ale chodzi masz o doświadczenia. A jeżeli chodzi uważam, że zawsze, jeżeli chodzi o nauczanie, chodziło o rzetelność. I rzetelność, przekazywanie tej wiedzy każdemu, niezależnie komu ją się przekazuje, ona ma być rzetelna. Kiedyś spotkałem się niestety z takim, zależy do kogo mówię, tak mówię i taką przekazuję wiedzę. Jakby nieszanowanie swojego odbiorcy lub stanowi bardzo duży element, który później determinuje bardzo dużo nieścisłości, problemów z odbiorem. I to jest ten element, który moim jest zasadniczy. Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju wątpliwości, co jest dobrym wyjściem, ja wielokrotnie odwołuję się do praw fizyki. Prawa fizyki są, że tak powiem, bezwzględne i tutaj nawet takie proste postępowanie w tamowaniu krotwoków, czyli uniesienie kończyny do góry, wbrew pozorom rzadko kiedy o tym, bo ja widzę teraz tendencję, że my staramy za wszelką cenę
coś zespecjalizować, znaleźć za wszelką cenę środka, który rozwiąże za nas ten problem, ale nic nie rozwiąże problemu bez myślenia, tak? I pewne zasady, które są nieodzowne, które będą spełniały swoją rolę w każdych warunkach, bo aby dojść do tej apteczki w schronisku, jak Marcin mówił, trzeba, że tak powiem, do niej dojść. Aby założyć opatrunek trójstronny, dwustronny, również trzeba tą powierzchnię znaleźć. I pewne elementy na to należy zwrócić uwagę, tak? Czyli rzetelność i pewnego rodzaju adekwatność przekazywanej wiedzy do warunków i do osób, które ją musi być zachowana. Janek, powiedz mi, jako tak zwany świeżak, który już podkreślasz, któryś raz już powiedziałeś to kiedyś na antenie NT Live i tutaj dzisiaj też padło, że twoje doświadczenie jest stosunkowo najkrótsze, ale jako instruktor, który uczysz ludzi tego BLS-u, tych podstaw, które są takim pasem startowym dla innych pozostałych rzeczy, które muszą jednak mieć później miejsce, co się może wydarzyć w sytuacji, kiedy będziemy pomijać szczegóły, kiedy nie będziemy zwracać uwagi na rzetelne przygotowanie takiego szkolenia, kiedy może coś dołożymy od siebie albo czegoś nie dodamy. Jakie to może przynosić konsekwencje? Znaczy, umówmy się, my możemy dokładać i rozszerzać BLS, bo wiesz, jakby ludzie, którzy przychodzą do nas na kursy, oczekują też tego, że przygotujemy ich do rzeczy, z którymi się spotykają na co dzień, więc jeżeli prowadzimy zajęcia na przykład w fabryce, gdzie istnieje całkiem spore ryzyko pojawienia się oparzeń chemicznych, no to rozszerzamy, wiesz, część urazową o postępowaniu w takich sytuacjach, co nie jest wcale standardem, natomiast robimy to znów zgodnie z EBM-em, z medycyną opartą na faktach. Natomiast te fundamenty, na których budujemy całą resztę, muszą być, jakby to jest ten czas i ten obszar pierwszej pomocy, gdzie my naprawdę bardzo dużo uwagi i sił musimy poświęcić na to, żeby to było możliwie jak najdoskonalsze i jak najbardziej zgodne z wytycznymi. Wiesz, my tu nie mówimy o fizyce kwantowej ani o lotach w kosmos, mówimy o prostych czynnościach, prostych mechanizmach, takich jak jeżeli pacjent poszkodowany oddycha, to pozycja boczna, chyba że uraz i tak dalej. Jeżeli nie oddycha, to uciskanie klatki piersiowej, chyba że krwawi, to najpierw krwawienie. Jeżeli uraz i krwawienie, to krwawienie leczy ucisk. To są proste rzeczy, nie? Proste, w które naprawdę, nawet nie to, że doświadczony instruktor, ale zaangażowany instruktor z takim bardzo podstawowym warsztatem pedagogicznym jest w stanie przekazać drugiej osobie w ciągu tych kilku godzin. Natomiast jeżeli będziemy traktować po macoszemu, to przypominam, że poprzednie wytyczne Europejskiej Rady Resuscytacji mówiły o łańcuchu przeżycia. Nie? Tam były 4 ogniwa, żeby nasz poszkodowany przeżył. 3 z tych ogniw były zadaniem świadków. Jeżeli te pierwsze 3 ogniwa nie zadziałają albo nie będą działać, no to nasza robota w ogóle będzie bez sensu, bo będziemy jeździć do pacjentów z zatrzymaniem krążenia, którzy będą źle uciskani albo nie będą w ogóle uciskani i tak dalej, i tak dalej. Dlatego osobiście twierdzę, że w tym rdzeniu, korze jakby pierwszej pomocy tam nie ma miejsca na jakiekolwiek odstępstwa ani herezję, nie? Bo tak wiele badań już zostało zrobionych i tak wielu też naszych pacjentów wyszło ze szpitali jako dowody, że tylko jeden kierunek postępowania jest właściwy, a my możemy go szlifować, doszlifowywać albo wyciągać wnioski i ewaluować, że naprawdę ja nie rozumiem w ogóle osób, które w swojej własnej głowie dają sobie przyzwolenie, no nazwijmy to wprost, no na herezję, nie? Na herezję, które niestety mogą mieć tragiczne skutki dla nas wszystkich, bo każdy z nas może być poszkodowanym takiego heretyka. Paweł, cieszę się, że jeszcze z nami jesteś. Paweł jest teraz na lotnisku, więc jak słyszycie Państwo jakieś dźwięki docierające do nas, to są dźwięki z lotniska. Pawle, z punktu widzenia Twojej pracy jako medyk, ale też osoby, która też prowadzi blog, prowadzi swój portal Ratownik na Wyspach, pokazujesz tam mnóstwo ciekawych kwestii, wielki content poparty
przede wszystkim doświadczeniem, ale też tym EBM-iem, czyli dla osób, które może niekoniecznie wiedzą, co ten skrót znaczy, to jest medycyna oparta na faktach, tak? Czyli ten evidence-based medicine. To takie pytanie, które żeśmy sobie wynotowali jako takie najważniejsze dla nas, to jak i z czego powinniśmy czerpać tak naprawdę tę wiedzę, którą powinniśmy wykorzystywać w takiej pracy jak nasza, zawodowa ratowników medycznych, ale też osoby, które są na etapie nieco wcześniejszym, jak ratownicy kwalifikowani, czy ratownicy przedmedyczni. I skąd ta wiedza? Czy to takie portale, czy to jakieś skrypty, czy wszystko naraz, jak tutaj powiedział wcześniej Janek czy Marcin? Wiesz co, teraz myślę, że w ciągu ostatnich 2 lat jest ten wielki problem, bo potworzyło się bardzo dużo stron internetowych, portali, które niekoniecznie bazują na medycynie, fakty i na faktach i po prostu rzeczy, które tam znajdujemy, nie zawsze właśnie funkcjonują w medycynie i są dobre dla pacjenta. Dlatego najlepiej jest według mnie zawsze sprawdzić w 2-3 źródłach, sprawdzić w zweryfikowanych portalach, takich jak na przykład medycyna praktyczna, takich jak na przykład tutaj prowadzony przez między innymi Tomka anestezjologia, bodajże, blog. Intensywna Jest terapia. intensywna terapia właśnie, przepraszam bardzo. Są różnego rodzaju strony z badaniem, na przykład FUBMED. Są strony organizacji, które zajmują się udzieleniem kwalifikowanej pomocy czy pierwszej pomocy, takie jak Czerwony Krzyż, takie jak na przykład St. John Ambulance, gdzie zawsze można znaleźć w miarę nowe wytyczne. Dodatkowo, tak jak już tutaj wspomnieli koledzy, są to również wytyczne Europejskiej Rady Resuscytacji. To są na pewno źródła, z których warto korzystać i są one bezpieczne. Bezpieczne zarówno dla nas, jako osoby udzielających pierwszej pomocy, bezpieczne dla naszego pacjenta, bo największym dla nas dobrem jest przeżycie naszego pacjenta, jak i na samym końcu jest to najlepsze dla wszystkich naszych po prostu kolegów, ratowników, ponieważ jeżeli osoby udzielające pierwszej pomocy zrobią to odpowiednio, my otrzymamy pacjenta, który będzie miał jak bardzo duże szanse na przeżycie. Dobra. Dzięki. Bo ja się już z wami pożegnam, bo właśnie otwierają moją bramkę i za niedługo będę się zbierał. Także Trzymaj się, trzymajcie Pawle, i do szerokiego zobaczenia. nieba, No. do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie, Na cześć. razie, trzymajcie się, hej, pa. To ja to pytanie kieruję do Marcina Wojcieszaka. To samo pytanie, czyli jak i z czego należy czerpać tę wiedzę, ale ja jeszcze dołożę taki element, którym ty się zajmujesz. Często sprawdzasz te właśnie kontenty, te informacje, te badania, te artykuły. Ile razy natrafiłeś na sytuację, kiedy wydawało ci się, że artykuł miał swoją wagę naukową i wydawało ci się, że będzie wow, a niekoniecznie był zgodnie z przyjętymi jakimiś zasadami z innych organizacji czy z innych miejsc? Zdarzają się takie sytuacje? Wiele razy. Okej. Jest to dosyć poważny problem, bo zauważcie, wchodząc na ITLS mówią tak, wchodząc na PHTLS mówią tak, ACLS, znaczy różne inne towarzystwa naukowe z różnych krain naprawdę się różnią. Ten kompromis, jaki jest w pierwszej pomocy, możemy gdzieś znaleźć, przeglądając ILCOR, bo tam tak naprawdę ta organizacja jest taką organizacją, która łączy wszystkie kontynenty i ten rozdział 8, pierwsza pomoc, w tej chwili jest rozdział 8 w wytycznych 2021, jest takim w tej chwili the best of the best, pierwsza pomoc, nie? Nie ma jakichś takich możliwości, żeby coś tam zmieniać, tyle że niestety patrząc na jakość tych danych, proszę zauważyć, że jest bardzo, bardzo słaba. To jest trzecia, zakategoryzowane jako trzecia grupa. Większość jest z rzeczy na zwierzętach, większość jest dobrych praktyk i mimo wszystko ciągle jest wiele do zrobienia, ciągle jest wiele do sprawdzenia i jak najbardziej ta pierwsza pomoc naprawdę wiąże się z takim w tej chwili przeoraniem w środowisku ratowniczym, żeby zaczęli pisać te prace na temat pierwszej pomocy. Zrobili naprawdę dobre prace randomizowane w tym kierunku,
bo nie ma w tej chwili tak naprawdę dobrej wiedzy z tej pierwszej pomocy. Popatrzmy na pierwszą pomoc Czerwonego Krzyża. Tam też mnóstwo różnic zobaczycie w porównaniu na przykład z ILCOR. I tak samo AHA, czyli ta amerykańska organizacja, jest związana w pracy z ILCOR, ale jednocześnie ma swoją wersję pierwszej pomocy. I tam różnice też są spore. Więc to niestety musimy znaleźć jakiś kompromis. U nas przyjęło się w Polsce, że korzystamy z ILCOR, skorzystamy z wytycznych resuscytacji i ten rozdział od iluś tam edycji, rozdział pod tytułem Pierwsza pomoc jest w jakiś tam sposób rozwijany. Z roku na rok przychodzi coś nowego, jakieś pojawiają się nowe zalecenia i chcąc daleko nie odchodzić od tego, to wystarczyłoby na podstawie tego jednego rozdziału przygotowywać pierwszą pomoc. No ale tak jak już tutaj zostało zauważone, idziesz do zakładu pracy, no to wiesz, że te opaski zaciskowe muszą być przećwiczone. Idziesz do motocyklistów, halo, opaski zaciskowe muszą być przećwiczone. Moim zdaniem. Nawet jeżeli w wytycznych ci napiszą, że najpierw jakieś tam przeszkolenie musi być, no to zrób to przeszkolenie, bo to jest grupa ryzyka, która naprawdę wymaga lepszego przeszkolenia, bo oni są pierwsi na miejscu zdarzenia. I w tym momencie no nie wolno iść zero-jedynkowo co do wytycznych, bo to jest naprawdę krótka droga. Mam też pewne doświadczenie w uczeniu tej pierwszej pomocy i naprawdę różne grupy przyszło mi uczyć i do każdej grupy układam swój program. To nie jest tak, że do każdej grupy mówię to samo. Naprawdę muszę zaciekawić tą grupę, żeby ona nie przysnęła na tych moich zajęciach i żeby coś naprawdę wyniosła z tego. Z praktycznych rzeczy staram się przemycać zakładanie opaski zaciskowej, bo występuje ona już w coraz większej ilości traumakitów, występuje ona już w coraz większej ilości apteczek samochodowych, więc jak najbardziej tego typu rzeczy powinny być w coraz większej ilości programów nauczania pierwszej pomocy zawierane. Tak jest moje zdanie. Pojawiło się, Bartku, zaraz do ciebie przejdę i do Janka, ale pojawiło się pytanie od pani Joanny Gawłowskiej. Pani Joanno, dobry wieczór, dziękuję, że znalazła pani chwilkę dla nas. A jak ma laik wybrać dobre, sprawdzone źródła wiedzy? Może dalej bym jeszcze rozwinął to pytanie miejsca, gdzie się szkolić, to może Marcin i każdy z was, panowie, coś do tego tematu może dopowiedzieć. Proszę bardzo, Marcin. Tak jak wspomniałem, w pierwszej kolejności idziemy na stronę wytycznych resuscytacji, najnowsze 2021, idziemy do rozdziału 8, w formie PDF-ów są i tam jest rozdział pod tytułem Pierwsza pomoc. W tym rozdziale możemy znaleźć szereg informacji dotyczących pierwszej pomocy, zgodnych z tak zwanym evidence-based medicine. Więc to jest chyba w tej chwili podstawowa odpowiedź w Polsce. Na pewno jest szereg innych też. Medycyna praktyczna również jest, pierwsza pomoc w medycynie praktycznej również jest taką formą dosyć dobrą, rozwojową tych zagadnień pierwszej pomocy, bo jak wpisze sobie pani na przykład, nie wiem, zatrzymanie krążenia, pierwsza pomoc, MP, czyli w Google prosty ciąg wyrazów, no to automatycznie wejdzie pani na stronę tej medycyny praktycznej, gdzie rzeczywiście aktualizowane na bieżąco są te elementy z pierwszej pomocy. Patrzeć jednak na daty, bo jeżeli daty są starsze niż, nie wiem, 2020, no to już trzeba się zastanowić, czy przypadkiem nie trzeba byłoby sięgnąć do innych źródeł. Na chwilę obecną, tak jak mówię, ILCOR i wytyczne Polskiej Rady Resuscytacji, rozdział 8, który jest dostępny za darmo i można bez problemu w PDF-ie sobie przeglądać, szukać po zagadnieniach poprzez search albo przez spis treści. Panowie, Bartek, może dodasz coś do tego pytania ze swojej strony jako odpowiedź, bo jeszcze za chwilkę chciałbym wrócić do poprzedniej kwestii. To odnieś się do tego pytania pani Joanny i też Janek jako instruktor pierwszej pomocy.
W mojej ocenie to, co powiedział Marcin, to jest, jeżeli wybieramy podmiot, który nas ma kształcić, prowadzić nam szkolenie, warto, że tak powiem, zweryfikować jego kompetencje, jak i źródła, z których czerpie wiedzę w trakcie prowadzenia tego kursu. Jak wiemy, nie ma osób dedykowanych do prowadzenia pierwszego jakby kursu z pierwszej pomocy. My mamy to wpisane w ustawie o Państwowym Ratownictwie Medycznym, ale jeżeli chodzi o szerzenie promocji zdrowia, zachowań prozdrowotnych, większych zawodów medycznych, ale nauczyciele i tak dalej, i tak dalej. I dlatego warto te podmioty zawsze zapytać, z jakiej wiedzy korzystają. I w momencie, kiedy przedstawię, możemy ją zawsze, no ten internet daje nam możliwość sprawdzenia, czy to źródło posiada jakąś wartość o charakterze sprawdzonej wiedzy. Janek? Niestety jakby podkreślę jako trzeci to, że z jednej strony każdy może uczyć pierwszej pomocy, a przynajmniej twierdzić, że może uczyć pierwszej pomocy i rzeczywiście laicy mogą być w trudnej sytuacji, no bo każdemu przecież zależy na tym, żeby trafić na najlepszy kurs prowadzony przez najlepszych instruktorów. Jakby ja oczywiście zgadzam się z moimi przedmówcami, że tu bardzo ważna będzie weryfikacja, natomiast to momentami może być trudne, no bo mówimy o laikach, nie? Więc jakby jak najbardziej wytyczne europejskie do resuscytacji. Natomiast wydaje mi się, że taką najprostszą zasadą, którą mógłbym zalecić, jest to, żeby to był kurs, który jest prowadzony przez ratownika medycznego, żeby to nie był ratownik, albo żeby to nie był instruktor międzynarodowej i kosmicznej organizacji pierwszopomocowej i harcerskiej, tylko ratownik medyczny, który najlepiej jest praktykiem i będzie w stanie przekazać tę wiedzę w sposób zrozumiały. Bo oczywiście jakby są niemedycy, którzy świetnie szkolą na poziomie BLS-u i fajnie, bo my też nie jesteśmy w stanie przeszkolić wszystkich. I tak jak już mówiłem wielokrotnie, umówmy się, uciskanie klatki piersiowej to nie są loty w kosmos. Natomiast moim prywatnym zdaniem człowiek, który uciskał tych klatek 10, przynajmniej z założenia będzie w stanie lepiej przygotować takiego właśnie laika do tego jednego czy dwóch sytuacji w życiu, gdy będzie się uciskać klatkę piersiową, niż ktoś inny. Słuchajcie, napisał do nas Naja, nasz człowiek, który zajmuje się skomplikowaną działką pierwszej pomocy na poziomie zaawansowanym, tych taktycznych procedur wojskowych, policyjnych, mocno urazowych. I Naja napisał taki komentarz, pozwolicie, że ja go wkleję, przysłonię wasze lica na chwilkę, ale będziecie mogli też to przeczytać. Niestety wytyczne ITLS i ERC w pewnym momencie się rozminęły i tutaj jest problem, jest dysonans między algorytmami z pierwszej pomocy i kwalifikowaną pierwszą pomocą. Może czas, aby jedna organizacja, stowarzyszenie, Polski Ratowniczy Autorytet zająłby stanowisko w tej sprawie, biorąc pod uwagę wytyczne 1, 2, 3. W Polsce rekomendujemy. Tylko kto w Polsce taki autorytet mógłby nam stworzyć? Albo instytucję, albo miejsce, którym moglibyśmy się posiłkować. To zacznijmy od Bartka. Co ty na ten temat byś powiedział? Naprawdę, ja odpowiadam, że muszę zacząć, no dobrze. Uśmiechasz się. Dobrze. Jeżeli kto miałby wyznaczyć autorytety, tego nie wiem. Ja jestem znany z tego, że lubię marudzić i pewne elementy, które w chwili obecnej odbywają się w kształceniu, w dydaktyce i szukaniu autorytetów mocno się zdewaluowały, jeżeli chodzi o nasz kraj. I to mocno mnie osobiście boli z tego względu, że uważam, że pewne elementy powinny być sprawdzane. W chwili obecnej brak jest narzędzi, które pozwalają na weryfikowanie przekazywanej wiedzy nawet przez uniwersytety, i to uniwersytety medyczne, czy to są różnego innego rodzaju uczelnie wyższe. W chwili obecnej, jeżeli chodzi o nasz zawód, ministerstwo zupełnie odeszło od jakichś procesów weryfikacji elementów kształcenia prowadzone przez zarówno uniwersytety medyczne, jak i szkoły wyższe.
Więc na to pytanie jest bardzo trudno mi odpowiedzieć, gdzie znaleźć ten autorytet. Próba, że tak powiem, zjednolicenia i znalezienia złotego środka z różnych wytycznych będzie bardzo trudna i chyba w moim odczuciu mało wykonalna, z tego względu, że wiele elementów ma coś takiego jak specyfikę lokalną, protokoły lokalne i to już mówiliśmy wielokrotnie z Marcinem, że czy da się stworzyć ogólnopolski protokół postępowania, standard postępowania. Nie, po prostu jego się nie da, ponieważ uwarunkowania w pewnych kwestiach będą różne. Oczywiście główne założenia mogą stanowić jakieś wytyczne dla postępowania, ale czy taką Biblię zero-jedynkową? Moim zdaniem nie. Marcin, jakieś pomysły co do tego tematu? Potem Janek, a potem zamieścimy komentarz od Adama Ubycha. Nie padło jeszcze na tym dzisiejszym naszym spotkaniu jeden skrót. TC3. To jest bardzo ważny algorytm, moim zdaniem bardzo ważny kurs, który całkowicie stoi w opozycji do ERC i TLS. Bardziej jest oczywiście z PH TLS-em zbratany. Pamiętajmy, że TC3 jest napisany naprawdę dużą ilością badań i dużą ilością krwi, bo to była krew, jak wiadomo, amerykańskich żołnierzy. I teraz tak, jak do tego się odnieść w momencie, kiedy w Polsce jest coraz częściej ten kurs promowany i coraz więcej osób ma świadomość tego, że nie ucisk na ranę, tylko szybkie założenie opaski uciskowej ma znaczenie. To jest takie pytanie retoryczne w tej chwili, ale powinniśmy go moim zdaniem brać pod uwagę, tym bardziej jeżeli chodzi o ratownictwo drogowe, ratownictwo związane między innymi właśnie z motocyklami, jeszcze raz powtórzę, z różnymi tego typu zdarzeniami, które jeżeli nie zatamujemy tego krwawienia szybko, jak najszybciej, no tak naprawdę stracimy tego człowieka. Jak my przyjedziemy po 10 minutach karetką, to zakładanie naszej opaski to już taka końcówka będzie. Dobra, założymy, nie? Ale ta krew już cała będzie na chodniku. I to jest ten przekaz, który chciałbym tutaj dać do tego obrazka, który dzisiaj krąży po necie i gdzie odradzane jest zakładanie tej opaski. To nie jest dobry pomysł. My sobie w tej chwili rozmawiamy na ten temat, nie? Jakie by było dobre wyjście, w jaki sposób nauczać na tych kursach pierwszej pomocy. Czy olać tą opaskę, czy jednak powiedzieć coś więcej w momencie, kiedy naprawdę w coraz większej ilości miejsc ta opaska zaciskowa jest. Więc to jest ważny element, który nie powinien tutaj umknąć i myślę, że o to Prehospital Blog przede wszystkim walczy, o tą prawdę, która nie jest do końca, z którą ta organizacja, która gdzieś tam próbuje promować to swoją wiedzę, podkreślam, jest troszeczkę na niekorzyść naszego środowiska tak naprawdę, bo to my później przyjeżdżamy do tego wypadku, to my później zbieramy człowieka bez krwi do karetki, to tak to wygląda. Absolutnie się zgadzam. Janek, do ciebie jest komentarz. Pan Marek Domaracki napisał taki komentarz. Nie zgadzam się z Janem. Sam fakt bycia ratownikiem medycznym nie czyni instruktora ani dydaktycznie, ani merytorycznie przygotowanym. Nie dyskredytowałbym ani harcerzy, ani KPP, a raczej spojrzał na to, jak przygotowujemy instruktorów do prowadzenia zajęć. Odnieś się do tego i zaraz kolejny komentarz. Znaczy ja mogę powiedzieć prosto, zgadzam się z tym, że nie każdy ratownik medyczny, nawet świetny praktyk, będzie od razu świetnym instruktorem. Jak najbardziej. Natomiast z mojego doświadczenia wynika, że dobre chęci i pasja to czasami za mało, żeby przekazywać tą wiedzę merytorycznie. Znów, my nie mamy żadnych zajęć dla niemedyków pod hasłem
jak zostać instruktorem pierwszej pomocy, gdzie ktoś w sposób wiążący i certyfikowany jakby sprawdzałby wiedzę tych ludzi. Ja na studiach miałem zajęcia właśnie z nauczania pierwszej pomocy. To się bodajże nazywało propedeutyka nauczania i coś tam jeszcze. Nie? I jakby rzeczywiście te metody były. I jakby zgadzam się, że są świetni ratownicy kwalifikowanej pierwszej pomocy i świetni harcerze, którzy jakby na poziomie tego BLS-u jakby są w stanie tą wiedzę przekazywać i chwała im za to. Natomiast w związku chociażby z tym, że my rozszerzamy tą wiedzę odnośnie pierwszej pomocy, przechodzimy kawałek dalej, wdrażamy leki i całą resztę różnych dziwnych rzeczy, osobiście uważam, że to już jest trochę za mało, w sensie ich poziom. Natomiast idąc dalej, zgadzam się ze wszystkimi przedmówcami, ale nie do końca, ponieważ o ile my na poziomie ratowników medycznych możemy się kłócić, jedni będą dyskutować, bo w naszym towarzystwie to jest przede wszystkim rozmowa i merytoryczna dyskusja, nawet jeżeli mamy różne zdania, możemy siedzieć i zastanawiać się, czy lepszy w polskich warunkach będzie PHTLS, czy ITLS, czy coś tam jeszcze i tak dalej. Natomiast jestem przekonany, że w nauczaniu pierwszej pomocy jako środowisko w ciągu kilku najbliższych lat jesteśmy w stanie może nie to, że stworzyć jakieś obowiązujące standardy, natomiast znaleźć wspólną ścieżkę. Bo dla przykładu część z moich znajomych jest zaangażowana w dość duży projekt odnośnie edukacji właśnie dotyczącej pierwszej pomocy i był temat, jak w kilku słowach i korzystając z niewielkiej ilości miejsca, przekazać wiedzę odnośnie opaski uciskowej. I 20-30 ratowników medycznych przez kilka dni dyskutowało, czy w polskich warunkach lepiej jest na takiej, w tej instrukcji obsługi napisać, że opaskę powinno założyć się zgodnie z wytycznymi 5-6 cm powyżej rany, czy również zgodnie z innymi wytycznymi, jak najwyżej i jak najciaśniej. I po kilku dniach debaty doszliśmy do wniosku, że w polskich warunkach w czasie pokoju nie jest błędem założenie opaski jak najwyżej i jak najciaśniej, ale znów jakby wypracowaliśmy to na podstawie kilku dni rozmów, konsensusów i tak dalej, i tak dalej. Wiemy, że można inaczej, natomiast w naszej ocenie to jest dobre i to jest skuteczne. Zobaczymy za jakiś czas, jak to się sprawdzi. I jakby jeżeli chodzi o całą pierwszą pomoc i te standardy pierwszopomocowe, osobiście jestem zdania, że jesteśmy chociaż na tym jednym etapie w stanie jakby połączyć szkołę falenicką i otwocką w jedność, żeby ten BLS, nie mówię tu już o lekach, o całej reszcie rzeczy, które się pojawią, ale o tym najbardziej podstawowym BLS-ie, dojść do wspólnego jako środowisko stanowiska. Oczywiście my się zawsze będziemy różnić, bo ktoś będzie, mając takie, a nie inne doświadczenia, będzie więcej uwagi zwracał nad przechyleniem dziecka, które będziemy odkrztuszać, a ktoś będzie więcej uwagi poświęcał prostym łokciom w trakcie uciskania klatki piersiowej. I to też jest fajne, bo to są różne spojrzenia, ale w tym samym obrębie i wyznające te same podstawy. Jasne. Zachęcam Was, panowie, żebyście zerknęli na te komentarze, które pojawiają się do naszej rozmowy. Korzystając jeszcze z małej pauzy, chciałbym odnieść się teraz jeszcze raz do Bartka, bo te komentarze, które napisali tutaj i Andrzej Morajda z Krakowskiego Ośrodka, który mógłby o dużo bardziej zaawansowanych rzeczach dzisiaj z nami rozmawiać, a dzisiaj pochylił się nad pierwszą pomocą. Dzięki, Andrzej, że jesteś. Z nami jest również pan Bartosz Wróbel, który też swoją opinię napisał odnośnie szkolenia według ITLS-u i tych opasek. Grzegorz Choruszkiewicz, który też jest z nami dzisiaj, też napisał kilka swoich zdań i znowu też napisał, ale Bartek wcześniej powiedział, że on lubi trochę narzekać, że on ma taki trochę styl bycia, ale też spowodowany swoimi doświadczeniami. Więc ja bym chciał Cię, Bartku, i Was, panowie, teraz namówić do takiego fantazjowania. Gdybyś mi, Bartku, mógł w kilku zdaniach powiedzieć, jak ten świat nauki, kształcenia w idealnych warunkach powinien wyglądać. Więc jak to powinno według Bartka Zimocha wyglądać? Jest, bo to więc się po prostu wykończy się. Każesz mi odpowiadać na jakieś pytania o charakterze prawie że istnienia. Skupmy się na tym, jak według Ciebie to powinno wyglądać.
To znaczy, moim zdaniem, niezależnie kto posiada jakie doświadczenie, czym się prezentuje, co publikuje i tak dalej, co jakiś czas powinien być weryfikowany przez niezależny podmiot. I to jakby nabyte prawa, które w naszym kraju jest takim elementem niezmywalnym, prawie jak blizna, to, że ktoś jest doktorem, ktoś jest profesorem, ktoś jest ratownikiem medycznym, nikt nie rzadko kiedy mamy tendencję do samoweryfikowania się. Ja wielokrotnie moi koledzy z pracy, czy z jednej i drugiej, zadawałem im pytania, po co ty jeździsz na te konferencje, po co jeździsz, jak jedziesz na szkolenie, to jedziesz gdzieś daleko, tam gdzie cię nie zna, przecież tu byś przyjechał, podbiliby ci i jedziesz dalej. Ja zawsze uwielbiałem być, że tak powiem, przecierany przez obcych, tam gdzie nie byłem zupełnie znany. I ponieważ uczenie się przez wymianę doświadczeń jest najlepszym. I za każdym razem powinniśmy być weryfikowani i osoby, które, szczególnie ja, chciałem podkreślić, ja nie zajmuję się nauczaniem pierwszej pomocy. Robię to, że tak powiem, bardzo, bardzo rzadko. Robię to bardziej w zakresie rodzinnym, najbliższego otoczenia, aby tutaj przedstawić z tego względu, że nie uważam się za dobrego dydaktyka, jeżeli chodzi o zakres pierwszej pomocy. Ja wielokrotnie za daleko uciekam i później ta fantazja mnie na tyle ponosi, że nagle ludzie zadają mi pytanie, no dobrze, to wróćmy teraz do polskiego. I to jest ten element, który ja mam i dlatego tego nie robię. Mówiłem, że zrobiłbym krzywdę tym ludziom, tak? Okay. Uwielbiam już jakby, nie wiem, może to zabrzmi tak bądźczucznie, ale dużo bardziej lubię uczyć się i z osobami na tym samym jakby poziomie pod względem chociaż podstawowym wiedzy medycznej. Okej. A jaki idealny świat chciałby narysować, naszkicować autor portalu, bloga Lukas Felczer, Marcin Wojcieszak? Gdybyś miał odsunąć od siebie wszystkie fakty, które są dzisiaj, to z czym przyszło się zmierzyć Tomkowi, nieważne, zapominamy o tym wszystkim, odcinamy grubą kreską, tak jak ty byś rekomendował albo chciałbyś, żeby to wyglądało? Okej. Janek, to pytanie będzie też do ciebie. Ja się właśnie zastanawiam nad odpowiedzią. Przede wszystkim, jestem złą osobą do odpowiedzi, bo ja zawsze będę szukał drugiego dna. Jak zobaczę w wytycznych resuscytacji 2021 zapis, że ma być tak i tak, to ja zaraz wejdę na Google Scholar, zaraz na PubMed i sprawdzę to. Zacznę od tej pracy, na którą się powołują w tych wytycznych i tam linki od razu na samym dole są, jakie prace późniejsze powstały na ten temat. Niestety ja staram się podważać to wszystko, szczerze mówiąc, na swoim blogu, bo często produkuję rzeczy, które w jakiś sposób spektakularny odwołują się do jakiegoś wcześniejszego badania i pokazują, że nie, że jest inaczej, że jednak jest większe badanie, które pokazuje, że coś jest lepszego niż to, co do tej pory proponowano. Dlatego mówię o tym, że jestem złą osobą do odpowiedzi na to pytanie, ale jeżeli chodzi o taki standard, żebyśmy się nie kłócili, na co dzień, żebyśmy się nie kłócili i nie wytykali sobie błędów gdzieś tam w blogosferze albo w jakiejkolwiek innej publicznej stronie, idźmy zgodnie z ILCOR-em. Okej, czyli wiele organizacji wrzucamy do jednej, która ściąga te procedury, poddaje ocenia z punktu widzenia wartości naukowej, merytorycznej, przedstawia swoje stanowisko i prezentuje je do potencjalnych odbiorców. Dopóki nie ma nowych stanowisk, niestety, trzeba się opierać na najświeższej wiedzy, ale ja zdaję sobie sprawę z tego, że nie jest to ostateczna wiedza i jak najbardziej
no, staram się też nie przedstawiać jakichś nowych obrazoburczych badań na moich kursach z pierwszej pomocy, no to by było żałosne. Staram się wracać do tego, co jest taką jakąś podstawą, co mi nikt nie zarzuci. I to jest chyba najlepsze wyjście z tej całej sytuacji. Nie ma i nie będzie w Polsce w tej chwili organizacji, która gremialnie zbierze się pod auspicjami, nie wiem, Ministerstwa Zdrowia, stworzy grupę ekspertów do pierwszej pomocy. To jest mnóstwo roboty. Jak ktoś czytał, jak są robione wytyczne resuscytacji, to zdaje sobie sprawę z tego, że to jest mnóstwo roboty, mnóstwo paneli ekspertów. To jest no, taka benedyktyńska praca przy tworzeniu tych wytycznych. I sam człowiek jeden nie jest w stanie wymyślić sobie swojej pierwszej pomocy, powinien stanąć na ramionach tych olbrzymów. No to w jakim idealnym świecie chciałby żyć Janek Świtała i jaki chciałby taki idealny świat zaproponować, żebyśmy mimo wszystko dążyli do jakiejś doskonałości, do jakichś zmian, które powinny... Być może odniosę się do zupełnie innej części nauczania pierwszej pomocy i być może będzie to delikatnie obrazoburcze, ale chciałbym żyć w świecie, w którym nie musimy uczyć pierwszej pomocy, nie? Gdzie chciałbym żyć w świecie, w którym ta pierwsza pomoc jest przedmiotem w szkole. Wiesz, naprawdę zdecydowanie bardziej wolałbym organizować jakieś turbo zajęcia z pierwszej pomocy w lesie, picie wody z kałuży i wiesz, i zaszywanie ran igłami z sosny. Natomiast chciałbym, żeby ta pierwsza pomoc towarzyszyła, wiesz, najpierw dzieciom, potem młodzieży, a później młodym dorosłym. Oczywiście być może zabrzmi teraz jak pierwszopomocowy świr, ale fajnie by byłoby, gdyby egzamin z pierwszej pomocy był częścią matury. I znów, ja tu nie mówię o tworzeniu przeszczepów skóry albo o zajmowaniu się poszkodowanym z urazem czaszkowo-mózgowym nadzianym na jakiś wystający pal, tylko o takich najprostszych zabiegach, o rzeczach, które są najprostsze, a jednocześnie najważniejsze. I uważam, że gdyby każdy jestem przekonany, że gdyby każdy młody człowiek odbierający to średnie wykształcenie był w stanie rozpoznać, czy człowiek oddycha, czy nie oddycha, czy trzeba coś uciskać, czy nie trzeba czegoś uciskać, to żylibyśmy w o wiele, wiele fajniejszym i bezpieczniejszym świecie. A to, czy będziemy potem uczyli ich podawania aspiryny, czy robienia nebulizacji, to jest temat do dalszej dyskusji. Dzięki panowie. Bardzo, bardzo mi dzisiaj tak bardzo spontanicznie wpadła do głowy taka myśl, taki pomysł, żeby spotkać się przynajmniej nie ze wszystkimi, bo tych osób poza wami, które są takimi naszymi drogowskazami, takimi miejscami, gdzie możemy zwrócić swoją uwagę i zobaczyć, co wy robicie w swojej przestrzeni i blogowej, i kursowej, i nawet tej marudzącej, panie Zimoch. To też jest potrzebne. O, witam kolegę, cześć kolego. Nawet takie marudzenie też jest potrzebne z takim podejściem, bo masz doświadczenie. Pamiętam, żeśmy się spotkali ostatnio w Krakowie, powiedziałeś, ty będziesz na pewno, bo to jest twój 10. raz i musisz tam być. I też fajnie, żeś przyjechał, bo wtedy masz taki pogląd na to wszystko, jak to się wszystko dzieje, jak to się wszystko rozwija i za to też jestem tobie bardzo wdzięczny i dzięki panowie, że robicie taką swoją pracę i myślę, że jeszcze nie raz przyjdzie nam sytuacja, że będziemy musieli się zmierzyć z jakimiś przeciwnościami losu, ale na co liczę? Na to na pewno, że dzięki takim osobom, które mają coś mądrego i sensownego do powiedzenia, zatrzymamy się, powiemy, jakie mamy swoje zdanie i wejdziemy w ten dyskurs, o którym powiedział Janek, żeby on był oparty o fajną rozmowę. Słucham cię, Bartku. Jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć, żebyśmy pamiętali, że nie zawsze to, co takie nowe, co takie niesamowite, to co Marcin powiedział, że ktoś opublikował jedną wersję jakiegoś badania, stanowi dla nas wytyczną. Osoby w moim wieku wiedzą, że peralgina miała zastosowanie przez wiele, wiele lat i była dobrym wyjściem. Później została wyzwana od czci wiary na podstawie jednego badania zrobiono w jednej nacji, co przez wiele, wiele czasu dawało taki problem, że nie mieliśmy leku, który leczy gorączkę w stanach zagrożenia życia, nawet u dzieci. To tyle. W chwili obecnej jest powrót, ta peralgina wraca. Jestem ciekawy, co za chwilę zostanie zdyskredytowane po raz kolejny.
To jakie Pan- No, słucham. Pan Nitol jest teraz dyskredytowany, w sensie raz jest zalecany, raz jest niezalecany. Dobrze, to ja poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania Marcina Wojcieszaka. Na koniec oddamy głos naszemu tutaj Jankowi. Marcin, jakbyś mógł to spiąć w jedną całość, od punktu wejścia, od początku, przez wszystkie wątki do teraz, jako podsumowanie Lukasa Felczera do dzisiejszego bardzo spontanicznego spotkania. No, dziękuję za zaproszenie przede wszystkim i chciałbym powiedzieć tyle, że no, ta pierwsza pomoc to powinna być u medyka, u ratownika medycznego przede wszystkim, no, takim oczkiem w głowie. Sam powinien w tym siedzieć, bo niejednokrotnie na niejednej wizycie spyta się go ktoś, no dobra, a jak sobie poradzić z tym niskim cukrem? Jak sobie poradzić, jak się skaleczę, czy jak sobie poradzić, jak będę miał masywne krwawienie. Musi jasno i praktycznie odpowiedzieć zgodnie z obowiązującą wiedzą w tej dziedzinie. Nie może być tak, że gdzieś zostaje z daleka albo tworzy swoje wersje wiedzy na temat pierwszej pomocy. To jest taka podstawówka i do tego będziemy cały czas wracać. Cały czas, jeżeli to się będzie zmieniało, no to będziemy musieli pierwsi wiedzieć, że to się zmienia. I tak jest, no w tej naszej blogosferze wszyscy, którzy dzisiaj się gdzieś tam wypowiadają w komentarzach, to wszyscy w tym siedzą. Wiedzą, że jak teraz Jaskuła puścił link, że się aktualizuje wytyczne resuscytacji, no to wszyscy od razu wiedzieli, ja tam spróbowałem nawet gdzieś to przetłumaczyć, te najważniejsze zalecenia. I no musimy w tym siedzieć i to jest bardzo ważna rzecz, żebyśmy się też nie za bardzo spierali z tą pierwszą pomocą, bo to nie jest gra o złote majtki, kto jest fajniejszy, tylko chodzi o to, żeby tym takim ludziom, którzy no, na co dzień nie wykonują tej pierwszej pomocy, ale chcą się czegoś dowiedzieć, żeby ich nie zrazić różnymi jakimiś konfliktami, które no, często no, mogą powodować takie zniechęcenie. Jak widzą, że się kłóci dwóch medyków, jeden podważa drugiego, no to już zaczyna się robić problem, nie? Tak. Kto jest autorytetem, kto jest osobą, którą mam wysłuchać. Może ja w ogóle nikogo nie będę słuchał, daję sobie spokój. No taki scenariusz nie powinni żeśmy przewidywać, nie powinni żeśmy dopuszczać do takiego scenariusza. No i tyle z mojej strony. Bo wtedy trochę tracimy ten potencjał osób, które się chcą szkolić. Przed chwilką pani pytała, jak tę wiedzę zdobywać i teraz może pani mieć takie przemyślenia, kurczę, skoro mają taki bałagan w tym archeo, to może ja w ogóle tego nie będę robiła. Więc może cieszę się, Marcin, że to powiedziałeś, konsolidujmy to nasze środowisko, mówmy jednym głosem, wspierajmy się, ale merytorycznie, nigdy krytyka przy pacjencie, zróbmy to sobie poza drzwiami, gdzie jest pacjent, czy poza rodziną, dajmy to sobie jakby merytorycznie wyrzucić z siebie. Dołączę do tego, wydaje mi się, że świetne podsumowanie. No to Janek, na zakończenie, podsumuj nasze dzisiejsze spotkanie. Ojej, uważam, że z jednej strony spotykamy się naprawdę w skandalicznych okolicznościach, ponieważ ktoś podniósł rękę na naszą perłę w koronie, jeżeli chodzi o tą blogosferę, człowieka, który naprawdę spaja całe to środowisko. Natomiast z drugiej strony bardzo się cieszę, że mogliśmy się spotkać i że wszyscy zareagowali tak pozytywnie na to emergency live spotkanie w obronie naszego kolegi, bo to tak tylko świadczy o tym, że nie ma przyzwolenia na publiczne głoszenie herezji, a co za tym idzie, nie ma przyzwolenia na publiczne robienie innym krzywdy, zarówno nam, medykom, którzy edukują, jak i nam, potencjalnym poszkodowanym, ponieważ no, to jest wiedza, od której może zależeć życie każdego z nas. I chciałbym się tylko odnieść do tego, co powiedział Marcin. Marcin, ja się zgadzam w 110% z tym, że medyk powinien sprzeczać się z medykiem w kuluarach. Natomiast nie powinno mieć miejsca sytuacja, w której człowiek po kilkudziesięciogodzinnym kursie podważa zdanie człowieka, który, żeby nie było, ja nie mówię o sobie, mówię o Tomku, który na uniwersytetach spędził lata. Nie? To tylko i wyłącznie, że powiem, świadczy o tym, że nasze zawody wymagają, przynajmniej w mojej ocenie, no zdecydowanie większego
uregulowania. A ja bym, nie wiem, może do tego dorzucił, że oczywiście autorytet nie jest czymś świętym. To trzeba Można brać go pod szybko uwagę, stracić. ale w momencie, kiedy ktoś nie ma racji i się upiera na maksa przy tym, że nie, ja mam rację i idziemy na noże, no to tak jest bez sensu troszeczkę. Ale i też umówmy się, możemy iść w cudzysłowie na noże w merytorycznej dyskusji, możemy kłócić się o wyższości deksawenu nad hydrokortyzonem, ale ja ci nie wyślę pozwu, nie? No. W tym miejscu postawię kropkę, ale też zapytam, czy Bartek chciałby jeszcze coś dołożyć tutaj z tej projekcji twojej, biurka, książek, zabawek fajnych i twojego mądrego, wysokiego czoła. Coś jeszcze dorzucisz, czy ja zamknę dzisiejsze spotkanie, komentując to w jakiś tam swój sposób? Słowo, czoło jest coraz wyższe, możesz zakończyć, Jacku. Dzięki. Panowie, bardzo się cieszę, bardzo mi miło i gdybyśmy się już nie mieli okazji zobaczyć, usłyszeć do końca tego roku, to wszystkiego dobrego na ten świąteczny czas, który już za 4 tygodnie i za chwilkę nowy rok i za chwilkę 2023 i żebyśmy może się jeszcze w niedługiej perspektywie czasu spotkali, na przykład rozmawiając o nowościach, ciekawostkach, które będziemy rekomendować absolutnie wszystkim. Państwu, którzy zdecydowali się kliknąć, a jest was ponad 70 osób takiego spontanicznego spotkania, ja bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za te komentarze. Poproszę panowie, żebyście się do nich jeszcze tam odnieśli, bo kilka na pewno wymaga waszego no właśnie skomentowania. Jest mi z tego powodu niezmiernie miło. A ja chcę ze swojej strony powiedzieć tyle. Drodzy państwo, za chwilkę dobijemy do 80 odcinka NT Live. 95% tych odcinków zostało przygotowanych przy współpracy między innymi z Tomkiem Janusem i ProHospital Blog. Nie zaszlibyśmy tak daleko, gdyby nie Tomek, gdyby nie Jakub, gdyby nie Krzysiu Kotliński, gdyby nie Marcin Wojcieszak, gdyby nie Bartek, gdyby nie Janek Świtała i wielu innych, którzy nas wspierają, pokazują i podpisują się pod tym, że warto nas udostępnić. Dzisiejsze spotkanie, dzisiejsza rozmowa to nie tylko merytoryczne zastanowienie się nad tym, co zrobić, ale nasz ukłon Nordic Triget Live w kierunku Tomka Janusa za jego pomoc i wsparcie naszego działania i jesteśmy przekonani, że wszystko to, co się stworzyło dookoła ProHospital Blog za chwilkę zniknie, zginie i już tego nie będzie i będziemy mogli nadal skupić się na czymś, co jest najważniejsze, nad zdobywaniem wiedzy i umiejętności, byśmy mogli jak najwięcej naszych pacjentów po prostu uratować. Wpiszmy na listę dziedzictwa narodowego. Tak, niech Santo będzie. Subito. Wtedy nie ruszą. Wtedy nie ruszą. Dobrze. Drodzy Państwo, dziękuję za komentarze, bardzo jest mi miło, tylko merytoryka, pozdrawiamy, pan Grzegorz, świetnie. Moim i Państwa gościem był od samego dołu Janek Świtała, najbardziej rozkrzyczany człowiek w internetach, Tak. najbardziej zamyślony i czasami lekko zmęczony systemem Bartek Zimoch, ale cieszymy się, że jesteś. I ten jak Sherlock Holmes buszujący w wszystkich procedurach anglojęzycznych, przerzucających to na profil Lukas Felczer, Marcin Wojcieszak. Dziękuję bardzo. A my, drodzy Państwo, widzimy się już dokładnie 16 grudnia o godzinie 19 w odcinku poświęconym LPR-owi, a dokładnie spotkamy się z załogą Sokoła, który 22 sierpnia 2019 roku lądował na górze Giewont, gdzie tam działy się naprawdę dramatyczne zdarzenia. O tej akcji z tymi panami, z tymi chłopakami będziemy mieli okazję porozmawiać. Kłaniam się nisko Państwu, wszystkiego dobrego, Jacek Borowek, NT Live, do zobaczenia i do usłyszenia.